Wel, siman pasa nos a ranca sali cu e Copa Don Elias Mansur. Eigenlijk pa tempo nan ta yama Copa Richmond. Y desde algun aña cu tabatin eigenlijk un break desde cu Covid. Y aña cu nos dicidi di haci atrobe, practicamente eigenlijk ta un training pa nos team. So nos otro dia 24 nos ta viajando pa Corsou pa representa Aruba den e Shield Cup. Anto esaki ta eigenlijk un practica. Nos tin ocho team cu a bin participa. Awe tin e semifinal, unda cu RCA a caba di gana River Plate 5-0 y awo tin e wega andando di Estrella contra RCS. Anto depende di e ganador di esey, mañan nos tin e gran final aki na RCA. Jeff, su ultimo palabra pa cu esaki? Sigur cu si, mi kier invita e pueblo entero. Si mañan bo kier Copa America, entre otro, nos tin un big screen aki na RCA, nos tin bar cu cushina bon surti, prijs special riba cuminda, riba buckets. Bin un rato, bo ta apoya e team na cu aki na, wega ta cuminsa 6 or. Y ora prome cu final di Copa America, pa asina bo enjoy Copa America di biaha full aki. Dus un invitacion general pa e pueblo entero, pasa na RCA Arena mañan y enjoy un futbol local y di biaha e wega internacional.